Tini chwng bahai khe phai story sai ma khna rwbai granai. Nok ni khebla no bike do wasibai no chini trolley khalai gwi Agartala jora thanglai laha, Agartala o sok khe dara trong oro kabogwi or jaga ni auto bai phai gwi airport ni chini flight 2:45 ni sok phai or jaga o 5 Boarding complete. Surok bo. Hwnkhe kisa or 3 hours rok hai tong hai tabok. 8:40. 8:40 o khe chini boarding pass rok pagwi boarding close wngkha, tabok khe departure wngnai tei sar sakhe. O Chennai ni flight kama bai si tabok chwng Delhi o. Delhi ni Chennai, Delhi to Chennai o flight kama bai si borok ni yang sokma hai chwng bai si. Borok or jani borok mangsa oro kajak wngkha ba. Borok ni texture rok, skin color rok nugwi si sokjak hai khe ma tong si le. Tini khe bo trip thang tenai ha phu. Mwlwk tong. Hai formal ri mang twi sigo meeting rok de thangnai ha ta. Business trip. Tabok khe chwng Agartala jora bike bai thanglai sinai, bus bai thang khe kosto wngo. Tungphla ma rogo tungsima bathak phila wngkha, thang phila wngkha khe, hinkhe Khoyerpur twi bike bai thang khe daiti sok do kok wngkha, bike bai thanglai sinai, hinkhe dara trong oro roi kwlang lainai. Hinkhe borok nokni auto bai thanglai sinai airport jora. North East ni bisingo ang je airport, international airport nukmani ang le Agartala no naithokjago, naithok mang tongo naile green khe waisibani greenery airport. Tabok khe boarding pass rok no aswk tonglai laha, 1.5 hour rok swk chwng ma naising lai laha oro. Ano map phano chopjakma hai khe nai nai tongo. Lok lok khe chajak no nai tong kha. Tei tei pepla nai do bisingo wasok tongo. Agartala to Delhi, zone 1 rok thangma tongkha, chwng khe zone 2. Chwngbo ma thang sanai ha. Tini first time out of North East thangnai phi hwnkhe excited thang muchungmani swkang swkang. Bono bui force khai hwn chong tongbai. Bwkhnai haircut rok jut khe rai phai. Chwng biyang thangnai sagra de. Je lama thangma sa oro jaga thangnai hai se. Taklai guri khe guri pare jaga sinai se. Chwng tamo Agartala airport ni flight bai Delhi jora thangnai, Delhi ni Chennai jora thangnai. Bon pore chwng biyang thangnai chini main destination norok no olo sai. Oro sogwi Chennai o sogran se. Chennai ni pore se chwng boro thangnai sanai norok. Tongthok tong sagra di. Bwkha bai sasnai bwkha kwlwi twrwng tong hamle. Bon bwkha rok kwlwi tong si bo first time asa khasa flight kagwi wasibai thang yani thangmani India ni waisa buchungo thangnai bo. USA ro ma thangma hai khe chongma tong sule. Tabok khe chwng airport bising hala hamo khe Terminal 3. Delhi airport sok phailai laha chwng. Or jaga o layover 3 ghonta de bwswk ma tongnai. Bon pore tei waisa chini journey chengnai bwsta o. 8:40. 8:40 o. Aphuru khe chini final destination chwng ya kho second. Chini main khe sok lai ya kho. Kwnwi first time asa hachal travel khailai hwnkhe ba silai tei ya chwng or jaga si luggage ma nagwi si tei waisa omo khai phigwi ma thangnai na hin tonglai tei check in khaigwi. Haikhe si bag rok naituk tonglai khe somoi waste khai tonglai khe chwng. Tabok Terminal 3 ni tei waisa 1 o ma thangnai kho, 10 kilometer nang khe o jaga ni kaisa thangani si. Uff, mai chajaya mai khuja rogo. Terminal 1 o thangani bus nasingma tonglaio, tei waisa hai maya khuijago, maya khui sok no ha phungo chai phailaimani. Bo se o chini bus bo phailangliya. Terminal o ma swlaimani. Yang ga jala sing se bus bo wai bwswk ma kakha. Plane bai choli tongnai. Sima, sima, sima. Plane rok naiga sa kaisi. Berai ma kamani selo sogo ha. Omo khe chikon. Nale kwchak kwchak naro guna. Kesin sana. Bo chini flight le area togra kha. Bwswk rok bo bangkha tangna plane rok. Bus rungjak se dor khe rungjak se. Bosai bo bangkho kha se dor khe suna bai khana. Naide bangmani. Mobile check khainani olo. Plane rok aswk dor khe suna bai la gari saiba se bangkho khana. Indigo mang bangkho na. Oh, omo de chini. Chikon temo na? Bahai rok khe nugwi ni hang lwngkha excited. Aswk excited hai nukjak se wngsu tong se. Again swkang phai muchungmani South digi tabukno first time South India o. Bobo omo bai sponsor rwjago ang 1 rupees pa swbai gana ang ya. Thung bo bai sponsor rwjago omo ba. Movie rok se nai time pass khaima tong se sok lang liya dwk langmani. Delhi to Chennai flight ni nakhlaimani, Delhi ni simi Chennai jora thuk light chwngsa sa khe sogwi. Aswk khe yang digi settlement kwbang. Chini yang Tripura digi phai khe mwnakma khe se nugo oro. Norok yang settlement bangmani thuk. Aswk Delhi bai Chennai hachalma se light chwngsa chwngsa. Bui joto mwktwrwi thang thwi tongbai, ang simi simi mwktwrwi thangliya, bokhorokni hingmani migraine wngjak khe ba hai ma tong si siring khe aswk bui thujakma horok thukma swng hang khe ba. Twma ba oro area simi light kwrwi aswk kotorma khe tongmale sumudru se khe amo khe Marina Beach kolokma naigra di. Ship rok light yang kaisa yang kaisa khe chwng tongbai tei. Khe ba bono twma bo oro hinwi tong tong ang. Olo se nakhlaima se twi tewar ho ho khe nuk tong hamya de. Bwkha twma bo hai sing sigi. Nini 8:40 o take off khaima si tabok 11:15 wngkha, aswk somoi nang akai sok lang. Tinbar twi bachala le. Sok sinai ma tong si tabok sok hai Chennai airport sok hai jalo hai le. And Nicodin phai tongo, I'm a student, chwngno welcome khai nang. Kolokma se Eiffel Tower hai. Chennai airport. O jaga o chini luggage manai. Tabok se khusi wng sio. Sok hai di. Hai se. Tabok hai mwkhang rok se kwchwng bai kok hani ade flight bising le hai kosto nang sok ha. Khunju bo yang ni salang mani kagar nai ma tong se kosto se aswk long journey ma rok ha tini le. Omo khe thulo ha, ang khe mwktwrwi se thangya, ang simi thuya khe sok phaiya. Bui joto song song thujak, Delhi to Chennai thuya khe sok phaiya hai phatarni light rok naiwi hwnwi. Ani bag haya ma khe phai tong ha. O bag bwswk khe bayo gwnang, ang bai baksa duniya guri kha. Aswk je jaga ang thangmani o bag bai mang. Bayo gwnang omo bag. Narwk de. Gwnangwi si bag kaisa bai si phailai se. Ibon student rok phalai tei. Hor kuthukma o sokphani boni student kosto khe chwngno naitugwi pack khaiwi hotel roi rw phailaha chajaknai. Mai khulai sok salsa chalaijaya. Hinkhe oro hotel o bo borokno omo part time khai tongkha. Oro hotel o chwngno borokno room rok nasogwi room rok roi rwjak lailaha. Borok tong se chwng hai emo lai tei khe sogwi se borok kwrwi hinkhe hotel rok naitugwi se kosto mai tonglai phikha mo. Omo khe chini room. Horni 1:30 katwi rok se hai lollipop rok chajak. Chwng hande. Chwng sok phaio hotel rogo. Check in khaimani se bwswk kakhana, 12:30 kakhana, 12:30 swlai khana. Nasingte nasingte 1ta swlai paikha. Swkhana phai asisri ma bachanai phai, 4ta khe ma bachanai phai. Marina Beach o thangani hinkhe phai asisri ma bacha bo train bai thangani. Train bai thang hwnkhe tabuk chwng oro tongmani bai o beach 10 taka se bara ma aro kwchang. South Indian film rogo belai tokha, waisa piece kotorma kotorma khe leg piece rok chai phunukma nukmani chwngbo chicken bai jatra wngkha oro. Obo bwle chini yang kha. Bo tabok chwng chagwi twi rok tubuwi thubui norokno khwna phai asisri sunrise phunugwi ne. Hor kaham jotono.